Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Hingga pada satu ketika ada sebuah khabar. Ada khabar, di antaranya ada kaum daripada Nabi Yunus alaihissalam, di mana kaum Nabi Yunus tersebut memasuki ke rumah tempat tinggal atau ke rumah Nabi Yunus. Tieb-tieb geutamong ureuëng nyan dan geuwoe Nabi Yunus, dan geuteubiet Nabi Yunus dari rumahnya, sabe-sabe mereka melihat untuk mendapat kesakitan, kehinaan yang datang daripada istrinya. Ya. Hingga yang demikian mereka itu melihat. Tapi Nabi Yunus tidak menjawab satu kata pun, diam saja. Asai geuwoe meupép-pép rumoh, geuteunak peue-peue nyang meuheuet geuh. Nabi Yunus nyoe seungab keudroe nyang lam khabar. Watée geuneuk jak api, jih meupép-pép ilée abéh gaih. Seungab geujak keudroe. Geusabar that-that dia. Takjub orang ini. Orang ini semuanya takjub pada kaumnya yang menyaksikan seperti itu keadaan yang dialami oleh pribadi Nabi Yunus. Apa kata Nabi Yunus kepada kaumnya? "La ta'jibuka." Jangan kalian takjub, wahai kaumku, terhadapku. "Inni as'alullah." Ha. "Faqillat ma anta muqabib li fil akhirah, fa'ajalalu li fid dunya." Lôn pernah lôn lakée bak Allah, kheun Nabi Yunus, "Saya pernah minta kepada Allah supaya apa yang Engkau akan siksakan aku nanti di akhirat, segerakan ya Allah untuk siksa itu di dunia. Bék sampoe kualami di akhirat. Neubrat mantong neuseksa lôn donya inoe mantong." Nah, berikan itu adalah sesuatu yang sangat memberatkan di akhirat nanti. Berikan hukuman itu bagiku nanti hari ini di dunia. Faqala, nah, maka geujaweueb lé Allah watée nyan, menurut cerita Nabi Yunus dalam khabar, "Inna uqubatika fid dunya." Sesungguh siksa kamu di dunia ini adalah kamu mengkawin atau kamu kawini anak perempuan si pulan. Maka di situ akan kamu sabar dan kamu akan menerima apa yang kamu inginkan. Ada bahasa geutanyoe, Yunus, meunyoe nyan ka peureulée ka jeuet, seksa kah di donya nyoe na bak aneuk inong si pulan. Jinoe meukawen ngon aneuk inong nyan. Lheueh ka meukawen, kamu akan merasakan di situ adalah siksamu di dunia dan tidak akan dan diberi di akhirat. Maka aku kawinilah dengan perempuan itu. Setelah aku kawini perempuan itu, inilah yang aku rasakan. Bu hantom item tagun, nyang na sabe-sabe cit teumeunak meuteumé watée keu hana pernah paih meubé ôk pih. Rasa syukur meuibu utan peue-peue nyang kupeugét, nyang gét salah pugoe, nyang hana gét leubeh brat salah lom. Tapi beliau tak pernah marah dan ia sabar terus. Ini cobaan Allah di dunia. Karena dia minta, "Ya Allah, neuseksa i donya mantong, bék neupeubagah aju seksa nyoe bék di akhirat." Seksa geubri bak ureueng inong. Nyang keujeuet tanyoe nyoe na ureueng inong, ureueng inong lagée nyan, nyan bék bagah that keusimpulan. Kadang di Allah geuuji hinan droeneuh keuneuk peukureueng di akhirat tu. Ya, na nyang sakét-sakét ulée nyan. Sapeue hai deungoe, ya. Nyan bék bagah that, hai kupike lé deungoe. Bék gadôh hai kupike lé, pike beuék. Ya, saba babeh. Deungon itu, nyoe sang geubri di Allah donya nyoe geuneuk peukureueng lagée Nabi Yunus dalam khabar, dalam berita Israiliyat. Jadi, watée neuteumeung dalam keuluwarga droen, peurumoh neuh inoe ka lagée nyan, apalagi droen sakét-sakét bacut neuplueng hai lé. Beurokon le péng, jinoe péng pih ka niet. Nyan cobaan. Mulai teuh jih jitih droe, jih jak mita peue-peue nyang meuheuet keudroe, pat icok tatanyong beungéh, jih hana tatanyong tanggong jaweueb geutanyoe. Nyan bèk bagaih that, barangkali nyan keuranan Allah geuseksa geutanyoe, geuneuk peukureueng desya akhirat. Ya, meunyoe neucok ileumèe daripada khabar nyan nyang geualami lé Nabi Yunus nyang geujelaskan bak kawöm, maka hana le ureueng meucre tanyoe teupeu meuseujid, insya Allah. Hana le lé ureueng meucre. Ya. Oh, meuseujid hana rukon that, neutamah saboh teuk, ngat na. Nyang pép-pép nyang tuha, nyang dop lueng. Jadi, ka na cit. Jadi, nyan tantangan jihad, gitu ya. Ureueng-ureueng cit lom. Kemudian, berkaitan dengan jihad ini, banyak sekali yang berkaitan dengan hal ini, agar kita mampu bersabar. Nyoe mandum tujuan perkawinan sebagai mujahadah. Sabar di dalam menerima, minimal geutanyoe na lhèe peukara nyang tateurimong akibat kawin sebagai beban tanggung jawab di hadapan Allah. Nyang peurtama, di geutanyoe deungon tameukawin beuralih dari hana tanggong jaweueb meunjadi sidroe ureuëng peumimpin nyang beutanggong jaweueb. Peurtama sidroe, keumudian seulanjutnya. Meunyoe ka na peumimpin, ala tahu kalian, ya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar ra'iyah. Tiap kamu yang memimpin akan ini dipersoalkan nanti di depan Allah menyangkut dengan yang kita pimpin. Nah, yang kedua, apa yang dituntut sebagai seorang pemimpin dalam keluarga? Maka kita harus mampu membiayai mereka. Ya, geutanyoe wajéb untuk mita nafakah, nafakah nyang haleue, usaha nafakah nyang haleue. Ini adalah jihad yang paling berat. Karena meunyoe sidroe teuh mungkin ka hana, ka keuh talakée jubah gob sigoe pajoh, tapuwoe rumoh hana mungkin. Meunyoe kon daripada beuna bacut nafakah. Ya. Nyang keulhée, ya, kita di sini akan menerima segenap kekurangan dan kesakitan yang ditimbulkan daripada tingkah laku, serta juga bagaimana kita harus menghadapi, mendidiknya, melindunginya daripada segenap ancaman perbuatan-perbuatan maksiat, agar dia menjadi ureuëng yang sukses geutanyoe tanggung jawab di hadapan Allah. Itu adalah tiga perkara merupakan jihad, dan ini adalah merupakan mujahadah sebagai tujuan yang keulimong daripada limong boh tujuan perkawinan. Maka beusiap man limong-limong nyan, insya Allah kita sudah tahu betapa berat untuk kawin itu. Ureuëng-ureuëng syik ulôn teumandum. Kemudian, ya, itu lima faedah meukawin. Namun, di balik daripada perkawinan punya resiko, punya hal yang membuat kita binasa. Maka ini yang harus kita waspadai. Kebinasaan akibat menikah itu ada tiga hal. Na lhée peukara nyang deungon tameunikah nyoe ka siap meurupakan resiko nyang harus geutanyoe siap tatanggong. Maka geupeugah ilée manfaat limong bunoe, nilai mujahadahnya begitu besar di sisi Allah, nilai refreshingnya begitu indah yang harus kita utamakan dengan keluarga, jangan dengan orang lain. Nilai mencari anak yang saleh juga begitu besar manfaat kepada kita. Begitu juga nilai dalam memecahkan nafsu syahwat begitu penting dan begitu diberikan pintu oleh agama agar terpecahkan. Tapi di balik dari itu, akibat meukawen na lhée masalah besar yang akan resiko ateueh geutanyoe ureuëng agam kepada lakoe. Nyan beujiteupeue lé aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang akan meukawen, nyang harôh untuk geutanyoe hadapi deungon brat. Pertama, bahwa tiada mudah atas seseorang memberi belanja kepada istrinya dari harta yang haleue. Akibat tameukawen beulanja meutamah le. Hana mudah sidroe ureuëng bertahan deungon harta nyang haleue untuk geubri keupada keuluwarga, keu droe dan keu aneuëk. Nyoe resiko nyang paleng rayeuk. Meunyoe nyan han ék geutanyoe usahakan nyang haleue, terjebak keupada nyang hareuem, nyoe adalah keuhancuran besar akan terjadi keupada kita sebagai suami. Ya. Wa fil khabar, di dalam saboh hadis, "Annal abda la yuqifa indal mizan, wa lahu minal hasanati amsalul jibal, fayas'alu an ri'ayah ailatihi wal qiyamu bihim, wa an malihi min aina iktasab, wa fima anfaq, hatta yastaghriqa bitilkal matalib kullu a'malihi fala tabqa lahu hasanah. Fatanadil malaikah, hadzal ladzi akala iyalahu hasanatahu fid dunya wartahanul yauma bi a'malihi." Ini salah satu. Nyoe ka ngon akhirat nyang brat. Meunyoe han ék geutanyoe resiko tamita nyang haleue, nyan adalah keubinasaan nyang paleng besar. Seucara logika, leubeh-leubeh donya uroe nyoe, mencari harta yang halal untuk dimakan, untuk dipakai, untuk disimpan, untuk dibangun rumah, untuk fasilitas, untuk kendaraan, adalah urusan yang sangat-sangat sulit dan yang sangat berat. Andai kata kita terjebak untuk melangkah melewati batas agama, masuk dalam kategori syubhat, atau apalagi dalam haram, maka ini semua orang yang kita pimpin dan kita sendiri di hadapan Allah akan habis seluruh amalan kita ini dan tidak akan bisa kita untuk menuju dan mendapat rahmat Allah. Ini yang membinasakan diri kita, membinasakan keluarga kita, bahkan membinasakan seluruh daripada ahli keluarga kita. Ya, kondisi uroe nyoe, mita rezeki nyang cubat, al-halalu bayyinun, wal haramu bayyinun, wa bainahuma mutasyabihat. Nyang hareuem ka jeulaih, nyang hareuem, nyang haleue pih ka jeulaih. Antara haleue deungon hareuem nyoe adalah syubhat. Soe mantong nyang teumakot teujebak keupada keubinasaan, hendaklah ia menjauhkan diri daripada syubhat. Kahama haulal hima, lagée sidroe ureuëng geupeulara binatang rab binéh mon. Meunyoe hana tapeujiôh droe deungon mon nyan, maka takot-takot binatang geutanyoe akan rhot lam mon. Rakyat geutanyoe rhot lam mon, keuluwarga geutanyoe rhot lam mon, meunyoe tameu'en bak syubhat. Syubhat nyang paleng rayeuk uroe nyoe lam keuluwarga. Lôn peuingat mantong, syubhat bak tameupajoh-pajoh harta geukeubah lé ureuëng chik teubiet nyang nèk teukeubah, nyang nèk tu teukeubah, 'an uroe nyoe mantong syubhat. Kareuna hana tapeujeulaih, hana taweuek lagée huköm Allah. Nyan syubhat paleng rayeuk. Padahai ata nyan ubé ôk, nyang tamita laén ka lheueh toko dua boh. Nyang tamita deungon gaji teuh ka lheueh tapeugét rumoh dua boh. Peuet aneuëk mam peuet boh ka na rumoh. Tapi nyang ata syubhat nyan bacut glong gaki abéh-abésan, hanjeuet peuteupat-peuteupat. Tameupajoh-pajoh inan nyang hana haleue. Ata adoe, teu ata aduen, teu ata ma tuan, teu ata yah tuan, teu macam-macam inan nyang ka itreun keupada siapa saja dalam harta peuninggalan nyang sudah meukalang baki, nyang sudah tingkat bukan satu tingkat daripada munasakhah, tapi sudah mati empat kali lagi orang laén nyang jeuet keu ahli waréh ka peuet lapéh meuninggai hana peuteupat-peuteupat. Nyan syubhat paleng rayeuk. Padahai inan paleng sedikit nilai untuk kehidupan rumah tangga. Tapi, ata nyan teutap tapeutheun dan hana pernah mau untuk diselesaikan. Cukup raya Iblih idong inan goe. Bak harta pusaka ureuëng syik teukeubah, tanèk teukeubah, nyan ma Iblih dan yah Iblih, nèk tu Iblih nyang keunan idong tu. Hanjeuet meutameutuoh pih meunyoe weuek nyang ladum beungéh laju. Hai tapeuteupat lagée yue Allah, cit kah cit tukang pabéh, bah meunan keudeh bacut, bah meunan keudeh laén ka mita. Nyan ban pikeran geutanyoe, hana pernah pikeran keu gét. Nyang laén seb le tateumé, tapi nyang ata nyan teutap peutimang bacut untuk na nilai syubhat. Nyan paleng brat dalam keuluwarga. Nyan paleng brat untuk peugleh meunyangkot toh nyang haleue ata geutanyoe tapajoh. Toh ata hak ureuëng laén tajok, meunyoe hana tajok talakée idin, nyoe hana ata nyan. Kiban cit galak di geutanyoe beumeuwot-wot hinan mandum-mandum. Ureuëng syik lôn tuan bandum, sang meunurot lôn tuan ingat, Isya ka itamong. Ya, dan bahkan ka lewat sang na 3 minét ka, teuma hana su. Biasa na su tamong watée, nyoe hana su, hana tanda. Ha, jadi, nyoe ilée eunteuk bahaya lhée macam nyoe, insya Allah tasambong pada malam nyang laén, peue resiko akibat daripada perkawinan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Subhanakallahu wa bihamdihi, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.